Donat Pinkan hanya 2 juta rupiah, buat Dustin tidak batuk sama sekali. Kita sebelum kau dading kita ke Donat Pinkan Mambo. Ini dia dulu. Ini harga donat 2 juta 3 box. Wow. Dan kita ambil yang abon dulu. Oke. Soal rasa bisa pilih atau enggak, Pak? Bisa pilih. Oke. Ini sekali lagi karena ini udah 2 hari. Dan udah di reheat. Ternyata dia masih, saya revisi. Ini bukan odading. Ini apa, Pak? Ini Bika Ambon. Loh, ini bukan penghinaan loh. Malah bagus loh donat Anda seperti Bika Ambon. Teksturnya malah lembut ya, Pak ya? Tuh.